yeej txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los review kuv lub shampoo no rau nej tau nrog kuv paub thiab nrog kuv siv ke yom. Nws yog ib lub uas siv tau plaub hau ntxhawv heev li na. Ces kuv qhia nej na, thaum kuv tsis tau siv yom, kuv tsis tau siv, kuv cov plaub hau nws tsis tau ntev no na. Ces kuv yuav tso kuv ob daim cuab tias thaum kuv muab kuv cov plaub hau no sib qhaib na yom, es thaum kuv tsis tau siv thiab thaum kuv siv na. Kuv tso rau nej saib, daim no yog daim thij vas thaum kuv tsis tau siv yom, lub shampoo no na. Ces daim ntawm no ces yog daim thij vas kuv, thaum kuv siv na. Daim no yog daim thaum kuv siv tau shampoo no lawm yom. Txawm nej tsis ntseeg los kuv ntseeg hais tias nws yog ib tau uas siv tau zoo thiab pab tau plaub hau ntev tiag yom. Pab tau plaub hau ntev tiag na. Kuv twb zawv tau plaub tsib hlis no lawm, kuv tau tshuaj tseem tshuav. Kuv siv zog ces kuv zawv ob tom ob tom tshuaj na, kuv qhia no rau nej, kuv qhia ncaj qha. Ces nej saib kuv ob daim duab no, thaum kuv tsis tau siv thiab thaum kuv siv nws ho zoo li cas yom. Hais tias nws ntev sai kawg nkaus lawm vim tias kuv nyuam qhuav siv taub no xwb ne. Nej saib mas, taub no yog taub es twb tsis tau pes ntawv Hmoob na, nej saib zoo zoo na. Tab sis mas yog rov qab na yom, rov qab lawm ces zoo no. Kuv mam tsom koob las rau nej saib na. Kuv mam tsom koob las rau nej saib. Taub no ces yog taub uas twb tsis tau pes ntawv Hmoob os. Tseem tshuav na. Ces ob peb zuj no ces twb muab pes ua ntawv Hmoob lawm na yom. Twb muab pes ua ntawv Hmoob lawm ces taub no yog taub tsis tau pes ntawv Hmoob na yom. Kuv mam tsom rau nram qab nej saib na. Ces taub no yuav yog taub uas tsis tau pes ntawv Hmoob. Ces nws yog ib taub uas pab kom plaub hau ntev sai thiab kom plaub hau muaj naj nav thiab kom nws txhob tuag xim yom. Ces pab kom plaub hau tuaj zoo thiab kom txhob muaj muaj plhaws taub hau thiab txhob muaj muaj kauv taub hau thiab. Yog tias leej twg muaj npa has txog plaub hau xwb ces txhob ua siab deb los siv peb taub shampoo no.